Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 20, mwei nĩ wa mbee, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na maũvoo, tũlike maũvoo ala me mathangũnĩ, na ĩndĩ ĩtina twĩlika ũneenanĩanĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũnthĩ nĩenda tũkunĩkĩle maũndũ meũkonĩa ũthũkũmi na ũteti vaa Ũkamba na nthĩ yitũ ya Kenya, na twĩthĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, Daniel Mutinda Ndwĩki. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Ũtalo mũnene wa amũika ala mamina kũlivoti kũlika walany'onĩ wa Machakos Youth Service nĩwongelilwe kuma 1000 nginya 1500 nĩ kana kũĩkĩĩthya amũika aingĩ nĩmatetheka. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Consolata Mutisya, nĩ kana amũika aa yu mambĩĩsya maũmanyĩsyo na kũkwata maũtũĩka ala maĩlĩte kana mambĩĩisye kwĩ ĩo. Consolata easya walany'o ũũ na ũla wambĩĩiw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ũvanĩĩwe kũendeea kũtwaĩĩw'a, aikũlya ateti maikese kũlikya maũndũ ma kĩ-ũteti walany'onĩ ũũ ũla ũendee na kũtetheesya amũika kuma kona syonthe kauntinĩ ya Masakũ. Dan Mwongela nũkũlivoti. Minista Doctor Consolata Mutisya ndaneenaa ĩvinda ĩla wakũsĩa kũripoti kwa amanyĩw'a 1500 ungu wa walany'o wa kelĩ wa MYS. Nĩwaelesya kana ũtalo ũsu wongelilwe kuma 1000 nginya 1500 mwakanĩ ũũ, nĩ kenda kwona ũtalo mũnene wa amũika na ala manaĩ mĩsyĩnĩ mate na maũtũĩka maitetheka. Twĩ na walany'o wa syana ila sya Machakos Youth Service Cohort 2 kũripoti vaa sukulunĩ witũ wa Machakos Youth Service. Syana ii nĩ 1500, twĩkĩte wongeleku wa syana 500 kuma cohort ya mbee ila inaĩ 1000. Kwoou twĩ na increment ya 50%, nũndũ twĩ na mũvango wa ũthi twongelete kĩla cohort syana o mbingĩ. Yu next year maybe tũkosa syana 2000 kana 2500. Kwoou ũmũnthĩ twĩ na ĩvuso yu ya kwosa kwa kwĩka recruitment kana re-enrollment. O ũndũ wona maendee na kũ-enroll, aingĩ nĩmaenrollie na mathi mambĩĩa kũ-practice. Mekĩta mamina twambĩĩe practice kana twambĩĩe kũsoma immediately. Syana ii syĩthawa for 21 days. Ii nĩyo ĩtawa formation stage, vala meũvundĩw'a several things like discipline, mavundĩw'e self awareness, mavundĩw'e kwĩtha wĩ obedient, kwĩtha wĩ a good citizen, na ala manaĩ mane get involved in vices like drugs, maitũngwa masyoke matw'ĩke syana nzeo na methe na focus ya maisha. Mamina 21 days, vaa nĩw'o tũũma meũ pass out na tũimatũma in our centers of excellence, ila nĩsyo tũnongelile syoka syĩ nyanya. Mbeenĩ tũnaĩ na itano, yu twĩ na nyanya ila sitũ tũikwipĩte nesa, nĩ kana syana ii syauma vaa syĩsĩ kasome technical skills kũya in our vocational training centers, mũndũ akeke course ĩla ũkwenda. Ĩngĩ nĩwaendeea ũthingĩlĩla kana amũika ala maĩ walany'onĩ wa mbee nĩmaendee na kwĩyaka kĩ-ũkwati, aingĩ moo maminĩte ũkwata mawĩa kũndũnĩ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya na nthĩ sya nza. Ũũ nĩ mũvango Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, wĩyumĩtye kũtethya syana sitũ sya Masakũ. Nasyo syana sitũ syĩ na mũyo, nũndũ no mũmona ũndũ mew'a mũyo ala mosetwe. Na ala mataneoswa, nũndũ tũnosaa namba nini ya 1500. Na syana syĩna turnout naĩ ĩũlũ mũno. Ala mataneoswa maikakw'e ngoo. Ĩla tũũthi kwosa second cohort, I mean third cohort, tũkama consider. Na in the third cohort, nĩtũkwongela o namba, ũndũ twongelile yu. Tũkaendaa o twongelete, twongelete namba, ũisethĩa syana sitũ mbingĩ in 10 years, syonthe syĩ na training, na syonthe nĩsyĩyũngamĩtye kĩmaisha. Kaunti syonthe sya Kenya sikeũkũna simũ vaa na kũka kwĩka benchmarking vaa, nĩ kana makambĩĩe walany'o wĩlyo. Kwoou wĩtha wĩ ũthũku ũivũa kĩndũ kĩ kwenyu kĩseo kĩũtethya andũ menyu. Kwoou nĩmakũlya mũno ala malikyakasya siasa mũvangonĩ ũũ, mavetange siasa mũvangonĩ ũũ. Aa nĩ amwe ma amũika ala mevikĩte kwĩyandĩkĩthya na kũripoti nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kelĩ, vala maendeea na ũtũngĩa mũvea gavana wa kaunti ya Masakũ ũndũ wa kwĩthĩwa na walany'o ta ũyũ. Namshukuru sana gavana wetu kwa kazi yenye anaendelea kufanya, sana sana kwa hao watoto wetu. Ile kazi amefanya kuwaleta shule, kuwasomesha, mtoto akimaliza anapewa vifaa vyote vya ile training alikuwa anaendelea. Mheshimiwa Gavana wetu Wavinya Ndeti kwa kutupa hii chance ya kuwa katika MYS. Tumekuja kufanya courses kulingana na passion yenye mtu ako nayo. Tumepata chance ya kufanya course yenye mtu alihitaji katika maisha yake imwendeleze. On my behalf kama Lena, nilitoka shule miaka 5 iliyopita na kulikuwa na changamoto sana za kupata fees. Wazazi hawana pesa ya kunipeleka course yenye nataka, na nashukuru sana juu hii ni chance tulipata. Tunashukuru gavana wetu Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩseseni kya MYS, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o maũvoo meũkonia kũkĩlya amũika nĩ kana President Doctor William Ruto nĩwaendeeie kũtetea walany'o wa Nyota, ũla kĩeleelo kyaw'o nĩ kũmanenga amũika ilovia sya kwambĩĩsya viasala na kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Aatĩanĩte na mũnini wake Kithure Kindiki, magavana kĩvathũkany'o na ambunge, katĩ wa atongoi angĩ kyathĩnĩ kya kũmanenga amũika ilovia ila syũkanĩte na walany'o ũũ wa Nyota. President Ruto nũwetie kana mũlati ũũ wa Nyota ti maũndũ ma ũteti, ĩndĩ nĩ kwondũ wa kũkĩlya amũika na kwaĩlya ũnĩ woo. Tondũ mwaka mweũ ũkũelesya nĩ kana kyathĩ kĩĩ kwĩ ĩyoo kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Kasarani, na vala amũika kuma kaunti ya Ilovi, Kajiado, vamwe na kaunti ya Kiambu methĩwe matetheka na ilovia ii. Na kyathĩnĩ kya kũmanyaĩĩkĩsya amũika ilovia ila inenganĩtwe nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa walany'o wa Nyota, kyathĩ kĩla kyakomanie amũika kuma kauntinĩ ya Ilovi, Kajiado ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu, President William Ruto nĩwatetee ĩseso yĩĩ na kũyĩtaanĩsya vaasa na siasa, ĩndĩ no kwondũ wa kũkĩlya amũika kĩũkwati. This is not about politics. Kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. President Ruto nĩwaweta kana thĩna mũnene na ũla ũtũngĩte ĩtina maũndũ ma maendeeo vaa nthĩ ya Kenya nĩ kĩla ĩvinda atongoi kwĩthĩwa maitwaĩĩsya siasa vandũ va kũthũkũma. Ĩweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ yake ti kwondũ wa kwĩkũnĩa maleve, ĩndĩ no kwa kũtethya mwene nthĩ. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo nthĩ ya Kenya nĩ kũthi kũkĩla kĩũkwati, na vala silikalĩ yĩvangĩte kũnyaĩĩkya mbee wa silingi bilioni 5.5 mũlatinĩ ũyũ wa Nyota, amũika mbee wa 110,000 maitetheka. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mũnini wa President Kithure Kindiki aikathĩa mũrati ũyũ wa Nyota kwa kwĩthĩwa ũteũvathũla ala meũkwata ilovia ithi. Na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program that is taking 70 young business people from across our country. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee, nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩislamu, kana KEMNAK, nĩyaumya wĩtano kwĩ ndongoi sya kĩndĩni kwĩyumĩlya na kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twathi wa 2027. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Sheikh Juma Ngao, easya kana yu ateti nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya atongoi ma kĩndĩni na kũmatũmĩa naĩ kavindanĩ kala mekwenda kũtetewa kũmantha kula kũla kwĩ ene nthĩ na ĩtinanĩ mayũlwa nĩmo. Angelina Musee nũkũlivoti. Aineena na aandĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya KEMNAK, Sheikh Juma Ngao, nĩwaweta kana atongoi ma kĩndĩni nĩmethĩĩtwe maitiwa ĩtina mũno na kũlea kũkwata ũtethyo kuma kwĩ ateti o na ĩtina wa kũmakwata mbau nzikayonĩ syoo sya kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o, vala yu ũkũweta kana ũsakũaninĩ ũkĩte nĩmakwĩkĩa malany'o me mwanya kũmaũngamĩa atongoi ma kĩndĩni kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Hawana maana, lakini tutakapokuwa tushapeleka watu wetu katika mabunge ya county, senate na bunge la kitaifa, tutashirikiana kutatua mambo mengi ya kidini ambayo yamekwama kwa sababu hawa hawataki kufandi sherehe maendeleo ya kidini. Hakuna mbunge wala seneta wala MCA wala gavana wala waziri ambaye ana ajenda ya kutatua matatizo ya kiuchumi ya maimamu. Kenya nzima hakuna. Nũkũweta kana yu ve na atongoi ma ndĩni na ala nĩ asomu na methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ isionĩ na kwĩthĩwa me na ũtonyi wa kũkitana na maũndũ ta ũlũsani na kũatĩĩwa kwa katiba, aimakũlya ene nthĩ kũmakwata mbau ala makũvikĩĩa kwĩyumĩlya kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Kama ni education, usifanye ufisadi huko. Ni agriculture, usifanye ufisadi huko. Ni usalama, usifanye ufisadi huko. Sasa shekhe msomi haya hayajui. Kwa sababu kama ni education, Bible, Qur'ani ndio imetaja education. Si yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni agriculture, mvua yatoka wapi? Yatoka kwa Mungu, ndio miti imee. Ikiwa ni usalama, angalia sayari zagongana. Ni security. Sasa kama kuna kiongozi ambaye anaweza kupeleka siasa vizuri na uchamungu, ni Sheikh na Bishop. Atongoi aa yu nĩmaweta kana ateti nĩmethĩĩtwe mayũlwa nĩ mwene nthĩ ĩtina wa kũkwata ivĩla sya kĩũteti na kũsyokethya ĩngĩ kavindanĩ ka kambeini kũmavoya kura, vala yu mamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na kũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte. Lakini twashangaa, huenda kuomba pesa kule kwa niaba ya vijana, kwa niaba kuendeleza talanta za vijana, wakipewa pesa hizo zinaishilia katika matumbo yao na familia zao. Na hizi huwa ni haki za jamii na huwa ni haki za vijana. Nini zaidi, kila mtu ataka kuwa mnyenyekevu ili awin zile kura za wale wananchi. Kuweni wa kweli viongozi mnaotafuta nyadhifa, na nyinyi waumini, waambieni ukweli, kwa sababu ukweli japokuwa wauma, lakini waambieni. Anayetenda apatiwe haki yake, kwa sababu ameonyesha umahiri wake pamoja na umakini wake katika utumizi wa zile fedha. Hana haja ya kuambiwa mtu ambaye yuwaonekana. Lakini ikiwa mambo yako ya mikato mikato, sasa wataka kutafuta njia ya kuweza kupita tena katika kupata nafasi, basi jua tutakunyoa bila ya maji. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũmanyĩw'a Alice Mũnyasya kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui na ũla ũnaminie kĩlasi kya grade ya 9 mwaka mũthelu na ũtanesa kũlika sukulunĩ wa senior secondary kũendeea na masomo ma grade ya 10, nũkwĩkaĩla atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũthi sukulu na kũendeea na masomo. Aineena na vilingi wa maũvoo, nyinya wake Eunice Wambui nĩwaelesya kana ndena ũtonyi wa kũmũsomethya mwana ũũ kwa kĩla ũkũweta ta ũthũkũma wĩa wa kĩvalũa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Mũsyai wa mũmanyĩw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Eunice Wambui aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana mwana ũũ wake anaminie ngirendi ya 9 mwaka mũthelu, na vala ũnatiiwe ataĩtwe sukulunĩ ũla mwana ũũ ũnasomeaa. Yu aiweta athũkũmaa wĩa wa kĩvalũa kũkwata kyayo kya kĩla mũthenya, ayemelelwa kũmũtwaa mwana ũũ wake sukulu kũendeea na masomo ngirendinĩ ya 10, kumana na ũkya mwingĩ ũla ũmwĩkũmbĩlĩte. Nake asomete ona mathĩna ona kũvika vau. Ona ũngĩ nũneekie grade 9 na avĩta mũtiani, na yu nĩwĩtĩtwe Ngovyũ Girls. Nyie ndina kĩndũ ndonya ũmũtwaa nakyo, na nthũkũma o wĩa wa kĩvalũa, ona wĩa wĩna mathĩna, na yu syana ii ona ĩngĩ nikomaa na nzaa, malaa ala maingĩ nikomaa na nzaa, nũndũ wĩa ũũ ndimwoneka ngĩthũkũma o kĩmwe, na kĩngĩ ũkwĩkala ũimina o matukũ ũtona wĩa. Na ona sukulu kĩu nasomaa, nasomaa o na mathĩna ta yu, ona no naumie na nĩnatiwa nĩtaĩtwe. Weethĩa yu vai ũndũ ũngĩ ndonya kwĩka. Nake mũmanyĩw'a ũũ aineena nĩwaelesya kũmakwa kwake kwa kwĩthĩwa atanesa ũkwata ĩvuso ya kũthi sukulu kũendeea na masomo, o na kwa kwĩthĩwa aneekie nesa maũsũngĩonĩ ma mũtiani wa KJSEA mwakanĩ mũthelu. Mũtiani wa grade 9, na nakwata points 54, nĩtwa Ngovyo Girls. Na fare wa nini, school fees yowa nĩsũĩ sukulu, na nĩkũlasya o ikundi, atongoi kana o mũndũ w'onthe ũla atonya ũndetheesya kũi sukulu, nĩvoyaa yavike kũndetheesya. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu mũsyai ũũ wa Alice Mũnyasya ũkwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau, o ũndũ ũmwe na atongoi kũmũtetheesya kũsomethya mwana ũũ wake. Inyie nĩkũlasya silikalĩ na atongoi, o na andũ o angĩ, mũndũ ũla wĩthĩawa ombĩw'a, no mandetheesye kũsomethya mwana ũũ, nũndũ kana kaa kakwa nĩ kavĩtu na nĩko ngwona katonya ũmbumya o vala mathĩnanĩ ala nĩ namo. Nyie nĩngũkũlasya o mandetheesye kwa ngoo ya kwenda, na tũkĩendeea makĩathimwa ĩ Ngai vau vangĩ, nũndũ nyie ndiĩ kĩndũ nĩĩva mũndũ, no Ngai wamaĩva. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzĩ. Tyo maũvoo angĩ makonetye kĩsomo nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya asyai ma sukulu sya secondary kana PA kauntinĩ ya Masakũ, Sila Mutiso, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũleela ngalĩkonĩ ya kĩsomo na kũema ũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe vo. Sila easya kana asyai aingĩ mena ĩvinda yũmũ kũtwaa amanyĩw'a masukulu kwĩthĩwa vate mũvango mũlũngalu ĩũlũ wa kĩsomo kya grade ya 10, kĩndũ kĩla kĩnengete aũngamĩi ma masukulu ĩvinda yetu. Ayenda silikalĩ kũeka ũselesya ilovia ila ivathĩawa masukulu, aiweta kana ve vata silikalĩ ĩkunĩkĩle nesa kĩsomo na kũveta onthe ala maendee ũkĩvĩngĩĩsa mĩsinginĩ ya kwĩyuna mo ene. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno. Sila Mutiso elesya kana asyai maendee na ũvũvũa na ilĩko ĩũlũ wa kũlikya amanyĩw'a ma grade 10 masukulu kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa silikalĩ yongelangĩte ĩvinda kwĩthĩwa amanyĩw'a metĩtwe kũndũ kũasa na asyai aingĩ mate na ũkwati. Kuna wazazi wa grade 10, hii wanaita CBE. Hao wazazi hawakukula Christmas kweli. Kulikuwa na shida. I have the privilege to speak to parents who wakuuza mboga pale chini, to wengine wanafanya kazi kule State House all the time. Na kuna shida kwa hii mambo ya CBC. Wazazi wameumia sana. Watoto walifanya vizuri, na utapata kuna watoto ambao walikuwa wamepata very good points, na mtoto anapelekwa mbali sana, na hiyo mahali anapelekwa, hiyo ni shule ya debe. Vai kũlya silikalĩ na atongoi onthe kũsukumĩa kwaĩlw'a na kũlũngalw'a kwa maũndũ nthĩnĩ wa kĩsomo, aiweta kana matambya amwe ta aya marete ũito mũnene kwĩ aũngamĩi ma masukulu na ene nthĩ angĩ nthĩnĩ wa mũvea wa kĩsomo. There was a lot of confusion. Na nikiongea na wazazi wangu, because actually we went all the way to the ministry with my team. We have realized that there is a lot of confusion in the way the officials out there, the policy makers, are implementing the policy. Na wanaumiza the principals. Wanaumiza the stakeholders, kama sub directors, kama directors wa education. Kwa sababu ukipata, saa hizi utapata, we were told that we could have books by the time we were going to schools, grade 10. Na kuna mashule mpaka wa leo hawajapata vitabu. Ĩngĩ aiweta kana ve wonany'o wa mbuloka syĩndee na ũlikĩla kĩsomo kya CBE na kũkĩvĩngĩĩsa nthĩnĩ wa mawendi moo kana mavata ma kwĩyuna mo ene, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ kĩvathũkany'o o na kũkosa kwa mavuku nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o. What is happening is that there are people who have interest in this system and they are trying to catch on the confusion. This is an artificial confusion that has been created by my people, especially State House huko, kwa sababu kama utapata contract ya kutengeneza vitabu iende kwa shule, lazima upitie. Number two, architect. Our principals wanaumia sana. Sana, sana, sana. Kwa sababu they cannot run the schools. They are not able to pay the supplies in time. They are not able to pay BM teachers in time. Ĩngĩ ĩtũla silikalĩ mũtĩ kwa kũselesya ilovi ila ivathĩwe masukulu, ĩweta kana no nginya amanyĩw'a mekale masukulu. Ateo silikalĩ yĩtũile kyo ilovi ithi nini kwa nini, kĩndũ kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa kĩsomo. So we need a situation whereby this policy is manifested in a way that will make our kids remain in school. Kama capitation ni 22,000, for example, where did the rest go? Utapata shule inapata 12,000 kila mtoto. Hii pesa ingine inaenda wapi? Wanataka principals watoe wapi hii pesa? Tunaomba wazazi wa Machakos waangalie hiyo. Kuma kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na mũthya nĩ kana ekali ma Katĩkomũ me mwamba na ala ma Ũthiũnĩ na ma kũũ kũya sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, nĩmekaĩla silikalĩ ya kaunti ĩmetane na ndutu kana jiggers ila syĩthĩĩtwe iimanyamaasya kwa ĩvinda ĩasa. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana ndutu ii nitumĩte andũ aima matethĩwa na ũtonyi wa kũtembea kũthi kũndũ, o na vamwe na syana sya sukulu kũemwa nĩ kũthi masukulunĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Titus Makau na ĩlivoti. No kwĩthĩwa ũyĩkũlya ndutu nĩ kyaũ, o nakwa nĩseng'aa o taku. Ĩtina wa kũkwata ũvoo ĩũlũ wa ndutu ii, nĩtweethĩwa tũkĩtambũka kĩsionĩ kĩĩ kya Katĩkomũ, na tweethĩwa tũkĩneenany'a na atumĩa ma ndũa, na vala ĩtina twamanya kana ndutu nĩ kasamũ mũthemba wa ngala, na kala kaũmaa mũndũ maaũnĩ na kũseũvya wĩkalo vo, na kũvivita nthakame vamwe na kũlekya matumbĩ maingĩ, na kwalĩkya ndutu ingĩ, na kala kaetae ũnyeeo vamwe na kyalya kingĩ maaũnĩ. Ĩtina wa kũtambũka vamwe na atumĩa ma ndũa, nĩtwavika kwa mũndũ ũmwe na ũla kwa oyu ũte na ũtonyi wa kwĩkĩa iatũ kana kũtembea kwĩmanthĩa, nĩkwĩthĩwa nĩ mũlĩke vyũ nĩ ndutu, na vala ũkĩtaa kũtetheew'a kũtembea, na vala tũineena na ekali aa matũelesya kana ndutu ii nitumaa andũ aima mataumaalũka, o na kũtuma syana nini itathi masukulunĩ, nĩkwĩthĩwa nietae itau maaũnĩ. Nthĩnĩ wa kĩsionĩ kĩĩ, twĩ na thĩna wa ndutu, tũsyĩtaa ndutu, wasisya make, yu ona ndatembea, ona kũthi kyoonĩ kwake nĩ thĩna. Nĩkwĩthwa vaa kĩsionĩ syĩ na andũ aingĩ, andũ aima, ona vamwe na syana. Aingĩ nĩmekalĩte mĩsyĩ, ona ũkethĩa ona sukulu maithi. Ekali aa nĩmaumya ũkayo woo kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩmamanthĩe ndawa, na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩtonya kũiita ndutu isu isionĩ syoo. Kwoou twĩkũlya kwa silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, kwa Ngavana Mutula atetheanĩsye na MCA Darius Kioko Mainga, MCA wa Kĩteta Kĩsaũ Ward, nĩ kana matũmanthĩe ndawa ya ũmina ndutu ii. Kwoou ndyatwaa kĩĩo kyakwa kwa silikalĩ ya county government ya Makueni nĩ kana matũtetheesye kwa ministry ya health nĩ kana tũmine thĩna ũũ wa ndutu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Katĩkomũ kĩla kĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩtiana na Makau kuma Katĩkomũ, twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ na ngũsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation, ĩthangũ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.